Salm 105. Laudait il Signôr, al so non clamait jutori, contait framieç dai popui lis sôs robonis. Cjantait in so onôr, laudailu, pensait a font sun ducj i siei spetacui. Dal so sant non gloriaitsi, che il cûr si indalegri di ducj chei che a van cirint il Signôr. Cirît il Signôr e la sô potence, cirît di un continuo la sô muse. Dai spetacui che al à fat impensaitsi, dai siei miracui e dai judicis de sô bocje. Vualtris, gjernazie di Abraam, so famei, fîs di Jacop, sô preference. Lui al è il Signôr nestri Diu. Sun dute la tiere a valin i siei judicis. Lui si recuarde dal so pat par simpri, de peraule che al à dade par miletis, che al à fat cun Abraam, dal zurament che i à dât Isac. E al à confermât a Jacop tant che un so ordin, e a Israel tant che une aleance eterne, cuant che al à dite: A ti darai la tiere di Canaan come purizion di ereditât che us tocje. Cuant che lôr a jerin un troput piçul, pôcs e forescj inte chê tiere, torzeons di un popul a chel altri, di un ream a di un altri popul, no i à permetût a nissun di tibiâju, e al à cjastiât ancje i rês par lôr colpe. No stait a tocjâ la mê int consacrade, no stait a fâ dal mâl ai miei profetis. Al à fate vignî la miserie su la tiere, ogni sostentament di pan ur à cionçât. Al à mandât un om devant di lôr. In cont di sclâf, Josef al fo dât vie. E a àn strenzût i siei pîts cu lis cjadenis, e so cuel pal fiâr al è passât, fin che no si è colmade la sô sentence, e no i à dade reson la peraule dal Signôr. Alore il re al à mandât a dispeâlu, il grant paron dai popui al à mandât a liberâlu. Lu à alçât fin a soresan de sô cjase, sorintendent di dute la sô robe, parcè che ur splanàs il so volê ai princips e ur insegnàs ai siei anzians la sapience. In chê volte Israel in Egjit al è jentrât, Jacop te tiere di Cam al à stralozât. Ma Diu al à moltiplicât il so popul, plui dai siei nemîs lu à fat cressi. Al à mudât il lôr cûr, par che a vessin in asse il so popul, par che cuintri dai siei fameis a tiessessin imbrois. Al à mandât Mosè, so servidôr, Aron, che lui si al veve sielzût. Al à metût in lôr lis sôs grandis peraulis, e te tiere di Cam i siei miracui. Al à mandade la gnot e si è fat scûr, ma nol à volût pleâsi a lis sôs peraulis. Al à gambiadis in sanc lis lôr aghis, al à fat che i lôr pes a murissin. Dute la lôr tiere di crots e sbulignave, dai lôr rês fintremai tes cjamaris. Al à dât un ordin e a son plombadis lis moscjis e lis sansaris par ogni dontri. In plen de ploie ur à mandade la tempieste, fûcs e saetis te lôr tiere. Daspò al à fiscât fiars e vignâi, de lôr regjon al à sledrizât i arbui. Al à dât un ordin e i zupets si son dâts dongje e viers di no rivâ a contâju, e a àn diluviade de lôr tiere ogni sorte di erbe, e a àn netade ogni sorte di pome inte regjon di ogni bande. Po dopo al à pestât i prins nassûts in dute la lôr tiere, dutis lis primiziis de lôr vigurie. Alore ju à fats saltâ fûr, cjamâts di arint e di aur, e tes lôr tribûs no 'nd jere nancje un malât. L'Egjit al à tirât il flât par vie che a levin, parcè che framieç di lôr terôr al regnave. Al à slargjât un nûl par taponâju e un fûc par iluminâju gnot vie. Cuant che i àn domandât, ur à fat rivâ lis scuais e cuntun pan dal cîl ju à passûts. Al à vierzût il cret e al à spissulade la aghe intal desert tant che un flum a coreve. Parcè che si impensà de sô peraule sante, che i veve dade a Abraam, so servidôr. Alore al à fat vignî fûr il so popul dut in gjonde, i siei sielzûts framieç des scriuladis. E ur à dadis a lôr lis tieris de int paiane, e a àn vudis di legjitime lis ricecis dai popui. par che a metessin in vôr i siei ordins e a lis sôs leçs a ubidissin. Aleluia.